Era una cálida mañana de marzo, una de esas en las que la luz del sol se extiende perezosamente sobre las colinas, aferrándose a las piedras doradas, a los olivos retorcidos y a las hileras de viñas aún cargadas de racimos hinchados por el astro rey. Llegué tarde la noche anterior, mis maletas aún repletas de un año de agotamiento porteño, y desde el primer instante en esta finca mendocina, sentí que algo en mí iba a cambiar. No por la tierra, el vino o la luz particular de este rincón andino, sino por ella, mi tía Elena. 68 años, que llevaba con una ligereza casi escandalosa, como un perfume sutil que obsesiona a quien se acerca demasiado. Su silueta erguida, el cabello plateado recogido por un simple pañuelo de seda, su voz grave que parecía surgir de la tierra, todo en ella me había turbado desde siempre sin atreverme a formularlo más que con un respeto distante, una admiración demasiado profunda. Me había recibido con un abrazo largo envolvente, sus manos cálidas posadas en mi espalda un poco más de lo necesario, sus labios rozando mi mejilla con un beso casi suspendido. Sentí ese escalofrío en mi nuca, esa tensión que me esforcé por ignorar mientras mi mirada se cruzaba con la suya un poco demasiado tiempo, un poco demasiado profundamente. No era algo nuevo, pero esa noche en la dulzura de una cena compartida en la terraza invadida de jacarandás, mientras la luna se elevaba lentamente detrás de los cipreses, algo había cambiado. Ella me había hablado de la finca, de la vendimia inminente, de las manos que hacían falta, del esfuerzo bajo el sol, de las pausas bajo los árboles, del vino nuevo que se prueba aún turbio, directamente del vaso desportillado. Luego me había mirado, realmente mirado, sin máscara, y había dicho, podrías ayudarme, sería nuestro momento. La palabra nuestro había vibrado en mí como una promesa. Por la mañana siguiente la encontré en la viña baja, con las mangas remangadas, sus manos ya llenas de jugo de uva, su risa resonando entre las hileras. Nunca la había visto tan hermosa. Se volvió hacia mí, las mejillas sonrosadas, los ojos brillantes con un fulgor especial, y dijo con una voz casi cantarina, ven, te enseño. Pero cuidado, aquí todo se hace con las manos. No le respondí, solo asentí. Y durante horas trabajamos codo con codo, nuestros brazos rozándose a veces, nuestros alientos mezclándose en el esfuerzo, nuestras miradas cruzándose más a menudo de lo que deberían. En la pausa, bajo el alero del cobertizo, me tendió un vaso de agua fresca, nuestros dedos se rozaron un segundo de más. Luego suspiró un suspiro largo, casi melancólico, y murmuró sin mirarme, has cambiado. Yo había querido responder algo ligero, un toque de humor para disipar la extraña tensión que se había instalado. Pero mi garganta estaba seca, mi voz ausente. Ella bebió un sorbo lentamente, sus labios deteniéndose en el borde del vaso, y añadió, ya no eres el niño que corría desnudo por las acequias. Sentí el rubor subir por mis mejillas. Los días siguientes fueron iguales, lentos y ardientes, hechos de silencios, de miradas suspendidas, de gestos que no querían decir, pero que lo decían todo. Ella me guiaba en la viña, sus manos corrigiendo mis movimientos, su cuerpo acercándose a veces a unos pocos centímetros del mío. Y yo sentía su aliento, su olor, esa mezcla de tierra, de lavanda y algo íntimo, casi mineral, que no sabía nombrar. Una tarde, mientras el calor disminuía y los otros vendimiadores se habían ido, me invitó a la bodega. Ven, te voy a mostrar las barricas. Su voz era baja, casi ronca. Allí, bajo las bóvedas frescas, en la penumbra perfumada a roble y vino, encendió una vieja lámpara. La luz danzó sobre su rostro, acentuando la suave curva de su boca, la profundidad tranquila de sus ojos. Me mostró las cubas, las botellas, las herramientas antiguas. Luego se quedó en silencio. Yo la miraba. Ella me miraba. Ya no había papeles, ni lazos definidos, ni títulos. Solo ella y yo, una mujer y un hombre. La tensión estaba en todas partes, en cada rincón, en cada gota de condensación de un barril, en cada respiración contenida. Se acercó un paso muy lentamente y en su mano extendida, un racimo de uvas negras ofrecido, casi sagrado. Lo depositó en mi palma, cerrando mis dedos sobre él. Su mano se quedó allí, su piel contra la mía, sus ojos no dejaron los míos. Y en ese silencio espeso de vino, de piedra y de promesas, supe que la vendimia no sería solo de uvas. Los días se estiraron en una luz ámbar, suave e insistente, como si el cielo mismo se hiciera cómplice de esa languidez que parecía envolver cada cosa, cada cuerpo, cada pensamiento. La vendimia seguía su curso metódico y silencioso, y sin embargo, todo en mí era un desorden.
Mi respiración más corta cada vez que ella se acercaba, mi corazón latiendo demasiado fuerte por un simple contacto, por una simple voz pronunciando mi nombre con esa lentitud afectuosa que parecía querer decir mucho más. Elena se volvía cada día más presente no por sus palabras o gestos, siempre medidos, sino por la atención silenciosa que posaba sobre mí como un manto invisible. Me escuchaba sin interrumpir, corregía mis gestos con sus manos, deslizando sus dedos sobre los míos para enseñarme la delicadeza en el corte de la uva y la importancia del movimiento suave. Así, despertaba en mí una sensibilidad que no sospechaba desde hacía mucho tiempo. Al caer la tarde, cuando el calor del día cedía lentamente a la tibieza de las noches estrelladas, a veces me proponía una copa de vino tinto joven en la terraza, justo a la sombra del jazmín. Y allí, bajo las guirnaldas luminosas suspendidas entre los pilares de piedra, solíamos quedarnos horas sin hablar realmente, nuestras copas en la mano, la mirada perdida en las colinas dormidas, como si lo esencial se dijera de otra manera, en lo ínfimo, en los silencios compartidos, en la lentitud elegida. Una tarde, cuando el cielo se había teñido de un violeta profundo y los grillos se habían callado de golpe como ante el anuncio de una tormenta invisible, ella se había levantado lentamente de su silla, su chal deslizándose de su hombro para revelar la blancura casi luminosa de su piel a la luz de las lámparas colgantes. Y en ese gesto involuntario, en esa caída de una tela sobre las baldosas cálidas, había visto todo lo que no debería haber visto, la turbación en su mirada, el temblor de sus labios, la fragilidad desnuda de una mujer que, a pesar de la edad, conservaba una potencia de belleza irreal, casi dolorosa. No recogió el chal de inmediato. Se quedó allí de pie frente a mí, sus dedos entrelazados, su silueta esbelta casi inmóvil, y su mirada posada en mí con una intensidad nueva, una gravedad dulce y ardiente, como si me autorizara, solo por ese segundo suspendido, a verla de otra manera. Ya no como la hermana de mi madre, ya no como la mujer del pasado cuya juventud se había desvanecido en los recuerdos familiares, sino como una presencia viva, palpitante, deseable, profunda e irracionalmente deseable. Esa noche no dije nada, no hice nada. Me limité a levantarme a mi vez, a recoger el chal con una lentitud casi ceremonial y a posarlo sobre sus hombros sin una palabra, mis manos rozando su nuca, la fina dulzura de su clavícula, mi aliento rozando sus cabellos plateados. Y en ese contacto tan simple, tan inocente en apariencia, había sentido su escalofrío, su tensión subyacente, ese temblor contenido que traicionaba que bajo la calma aparente algo ardía. Al día siguiente la viña había tomado un olor más fuerte, como si las uvas, también ellas, sintieran la llegada del final. Y mientras caminábamos uno al lado del otro en las estrechas hileras, nuestros brazos desnudos rozándose a veces al girar en un gesto, nuestros hombros rozándose en la misma curva de un podador levantado al cielo, la vi detenerse de repente, posar su mano contra un poste de madera nudoso y cerrar los ojos un instante como para recuperar un aliento más profundo. Me acerqué sin ruido, mi mano rozando su espalda con una vacilación casi dolorosa, y ella no retrocedió. Se dejó tocar, respirar, adivinar. Mis dedos prudentes se posaron entre sus omóplatos, donde la camisa ligera se pegaba ligeramente a su piel, aún cálida por el sol, y ella suspiró, un sonido largo, grave, tan bajo que casi se confundió con el viento entre las hojas. A veces tengo la sensación de olvidar quién soy cuando me miras así, murmuró finalmente sin girar la cabeza. No respondí, no habría sabido qué decir. Me quedé allí a su lado, la frente inclinada, el aliento corto, los labios entreabiertos a unos pocos centímetros de su sien, resistiendo un deseo creciente de romperlo todo, de besarla allí mismo, en esa viña ardiente de silencio, de deseo, de verdad desnuda. Pero ella se enderezó. Suavemente se dio la vuelta, su mirada turbia anclada en la mía. Y en esa mirada había lo mismo que en mis pensamientos, el miedo y el anhelo, la duda y la llamada, lo prohibido y la promesa. Deslizó sus dedos por mi brazo solo una vez del hombro a la muñeca, un roce lento como una firma depositada en mi piel. Luego sonrió una sonrisa ínfima, apenas esbozada, y dijo casi en voz baja, «¿Esta noche querrías venir a probar el mosto en la bodega conmigo?» Luego se alejó. Y yo me quedé allí inmóvil, el corazón latiendo, las piernas flácidas, con esa extraña sensación de haber recibido una invitación a la que no podría decir que no, aunque quisiera. La tarde cayó como una manta tibia sobre las colinas, envolviendo las piedras rubias de la casona principal, las higueras de follaje denso, los muros de piedra seca y las hileras de viñas ya parcialmente despojadas. Y en esa luz que se volvía miel y luego sombra,
en ese silencio apacible que solo algunas cigarras tardías osaban perturbar, me preparaba lentamente para bajar a la bodega, allí donde Elena me había invitado, allí donde presentía que nada sería inocente, que incluso los gestos más simples se cargarían de un peso nuevo, de un calor difuso que ni ella ni yo buscábamos ya apagar. Bajé la escalera de piedra con precaución, el aliento suspendido en cada escalón, el corazón latiendo más fuerte de lo razonable. Y al llegar al suelo de tierra batida, en la humedad familiar de los muros gruesos, divisé la luz de un farol posado sobre una barrica, una luz suave, temblorosa, dorada, como la de un recuerdo antiguo. Ella estaba allí ya instalada, una copa en mano, sentada en una caja invertida, las piernas cruzadas, un vestido largo de tela suave deslizándose hasta sus tobillos y su cabello recogido con un esmero que no decía su nombre. Levantó los ojos hacia mí sin sorpresa, como si mi llegada fuera una continuación lógica de lo que habíamos tejido durante días, un paso natural en la danza lenta y silenciosa que nos unía. Y me tendió un segundo vaso lleno de un líquido turbio y violáceo. Un mosto aún vivo, aún cálido por la fermentación incipiente. Lo tomé de sus manos sin una palabra, rozando sus dedos con una lentitud calculada, sintiendo en ese simple contacto un escalofrío instalarse en el hueco de mi vientre, una tensión muda pero tan presente que parecía llenar todo el espacio a nuestro alrededor. Está crudo, salvaje, aún no es vino, dijo con voz pausada, grave, casi sensual en su dulzura. Y comprendí que no hablaba solo del líquido en nuestras copas, que hablaba de lo que estábamos a punto de convertirnos, de ese deseo aún informe pero ya ardiente, de esa espera lenta y cruel que habíamos dejado crecer gota a gota desde la primera mirada en las viñas. Me senté a su lado en otra caja, muy cerca, tan cerca que nuestros brazos se rozaban, que nuestras piernas a veces se tocaban en un ligero contacto que parecía accidental, pero que ya no lo era desde hacía mucho tiempo. El silencio se instaló entre nosotros, espeso pero tranquilo, como si hablar hubiera traicionado algo más profundo, más íntimo de lo que las palabras podían decir. Y yo la miraba de reojo, fascinado por la manera en que llevaba la copa a sus labios, bebiendo a pequeños sorbos lentos, como si saboreara más el instante que el vino mismo. Finalmente dejó su copa y giró ligeramente la cabeza hacia mí, su mirada anclada en la mía en la cálida luz del farol. Y vi en sus ojos esa vacilación que no era miedo, sino una forma de lucidez, como si tomara conciencia en el momento preciso en que nuestros cuerpos se acercaban de que todo lo que seguiría sería irreversible, que la pendiente que habíamos elegido juntos nos conducía a un punto de no retorno. Pero que no quería retroceder, que lo aceptaba, quizás lo deseaba incluso más que yo. Ella posó su mano en mi rodilla, simplemente. Naturalmente, como se haría sin pensarlo. Pero su gesto se quedó allí, sus dedos inmóviles, y el calor de su palma atravesó la tela de mi pantalón con una intensidad que me cortó la respiración. Bajé la mirada hacia esa mano fina, temblorosa, y en un movimiento lento, casi solemne, puse la mía sobre ella, cerrando suavemente mis dedos alrededor de los suyos. Nuestras pieles entrelazadas, nuestros alientos más cortos, nuestros silencios más pesados. No deberías, susurró ella, pero su voz no tenía la fuerza de un rechazo. Estaba hecha de un arrepentimiento ya vencido, de una tierna resignación, de una súplica tímida que se espera no sea concedida. Yo la miraba sin hablar. Sentí mis dedos subir lentamente a lo largo de su mano, de su muñeca, acariciando la piel fina y perfumada. Y vi sus párpados cerrarse como si ese simple tacto bastara para desarmarla por completo. Me incliné hacia ella, mi rostro muy cerca del suyo, sintiendo el calor de su aliento contra mi mejilla, el sutil olor a higos maduros y a mosto mezclado con el de su piel. Y mi mirada se deslizó por la línea de su mandíbula, por la curva de sus labios entreabiertos, por las finas arrugas en el rabillo de sus ojos que vibraban como pruebas de todo lo que había vivido, amado, perdido, y que hacía su rostro aún más hermoso, más emotivo, más verdadero. Ella no se movió cuando mis labios rozaron su sien. Luego el inicio de su mejilla, un beso casto pero ardiente de todo lo que aún contenía, de todo lo que no me atrevía a decir. Inspiró profundamente, sus hombros temblaron bajo mi mano, y cuando giró suavemente la cabeza hacia mí nuestras miradas se encontraron, intensas, indefensas. Y lo que vi en sus ojos me hizo temblar, deseo, sí, pero también una infinita dulzura, una gratitud muda, como si hubiera esperado este gesto desde hacía más tiempo de lo que yo podía imaginar. Entonces la besé finalmente sin violencia, sin precipitación, con una lentitud llena de ternura y vértigo, un beso que no tenía nada de culpable, nada de brutal, sino todo de profundo, de verdadero, de necesario.
Sus labios respondieron a los míos en un abandono contenido, como si diera y retuviera a la vez, como si se permitiera vivir ese instante mientras guardaba en el fondo de sí una última reserva de miedo, de dignidad, de silencio. Mis manos encontraron sus hombros, su nuca, el calor de su piel, y ella se acercó a mí, apoyándose ligeramente contra mi pecho. Nuestros corazones latiendo al unísono en la bodega muda donde solo el aliento de nuestro deseo marcaba el ritmo del tiempo. Cuando nuestros labios se separaron, ella no dijo nada. Mantuvo los ojos cerrados unos segundos más, luego los abrió lentamente. Y supe en su mirada, en la dulzura grave de su sonrisa, que la línea había sido cruzada, que nada entre ella y yo volvería a ser simple ni inocente, pero que lo habíamos querido, elegido, aceptado, que habíamos abierto juntos una puerta que nadie podría volver a cerrar. La mañana siguiente se levantó con una lentitud inusual, como si la luz misma dudara en romper el pesado silencio que reinaba en la casona aún adormecida. Y yo permanecí largo rato acostado en la habitación de huéspedes, las sábanas desordenadas a mi alrededor, la mirada fija en el techo de vigas blanqueadas, incapaz de apartar mi mente de la noche que acabábamos de vivir, de esos instantes compartidos en la bodega, de la dulzura ardiente de sus labios contra los míos, de esa mano temblorosa deslizándose por mi nuca con una lentitud infinita, como si no hubiera tocado así desde hacía años. Todavía sentía el calor de su cuerpo, esa contención tan tierna en su abrazo, esa manera que había tenido de besarme con una pudor desarmante, mezclada con una profundidad casi solemne, como si depositara en mí una parte de sí misma que no había confiado a nadie desde hacía mucho tiempo. Y comprendí entonces en el silencio de esa mañana suspendida, que no era una simple deriva ni un desvío aislado de ternura, sino un vuelco, un nacimiento, un cambio interior irreversible. Cuando la encontré en la viña a media mañana, el sol alto y duro ya quemaba las hojas marrones y los racimos pesados, pero el aire estaba cargado de un viento más fresco, un soplo del norte que anunciaba el cercano fin de la temporada. Y en sus gestos, en la manera en que se ataba el cabello en un rápido moño, en su voz más grave de lo habitual cuando me explicó cómo podar los sarmientos, sentí que ella también llevaba el peso de lo que habíamos vivido, que lo había integrado sin negarlo, que lo llevaba en sí con esa dignidad silenciosa que formaba parte de ella. Todo el día trabajamos codo con codo sin apenas hablar, como dos cómplices unidos por un secreto demasiado precioso para ser entregado a la banalidad de las palabras. Cada vez que nuestros brazos se rozaban, que nuestras miradas se cruzaban, que yo sentía su aliento a unos centímetros de mi piel, una ola me atravesaba, cálida y vertiginosa, un escalofrío antiguo, una alegría turbadora, como si nuestros cuerpos ahora supieran algo que aún no nos atrevíamos a decir en voz alta. En la pausa, ella se alejó un poco del grupo de vendimiadores que charlaban a la sombra de una higuera y fue a sentarse sola en el viejo banco de piedra, al borde del campo, su sombrero de paja posado a su lado, los ojos perdidos hacia las colinas doradas. Y yo la alcancé sin una palabra, sentándome junto a ella, lo suficientemente cerca para sentir el calor de su piel sin tocarla. Y nos quedamos allí largo rato, las manos posadas en nuestras rodillas, nuestras miradas eludiendo las palabras inútiles. Luego habló finalmente con voz baja, casi quebrada. No pensé que algún día me sentiría tan viva de nuevo. No volvió la cabeza hacia mí, pero vi el rabillo de su boca temblar. Vi la luz en sus pestañas. Vi sus dedos crisparse suavemente sobre su muslo como si luchara por no perderse, por no ceder completamente a esa fuerza que la había arrastrado hacia mí desde hacía días. Y en esa turbación, en esa belleza vulnerable, sentí una ternura inundarme, más fuerte que el deseo, más vasta que el miedo. Puse mi mano sobre la suya. Ella no se movió, pero sus dedos se abrieron bajo los míos. Y nos quedamos así, las manos unidas, las miradas perdidas en el vacío, ligados por algo demasiado grande, demasiado íntimo, demasiado silencioso para ser nombrado. Esa tarde ella no habló de la bodega, tampoco habló de vino. Simplemente me esperó en el salón, las persianas a medio cerrar, la luz suave filtrándose a través de las láminas de madera. Y cuando entré ella se levantó lentamente llevando un vestido de lino color marfil, atado a la cintura por un cinturón fino. Y en la penumbra dorada parecía irreal, casi intemporal, como una figura de otro siglo. Una mujer escapada de un cuadro que venía a encontrarme en un sueño lento y ardiente. No dijo nada. Extendió los brazos hacia mí lentamente sin prisa, y yo me acerqué a ella, abandonándome a ese abrazo que ya no era un juego, ya no era una vacilación, sino un abandono, una ofrenda, un grito mudo.
Sus manos se deslizaron por mis hombros, sus dedos se hundieron en mis cabellos, y ella apoyó su frente contra la mía, nuestros alientos mezclados, nuestros corazones latiendo al mismo ritmo. Y en ese contacto, en esa fusión de silencio, sentí que me dejaba entrar en una parte de ella que nadie había tocado desde hacía mucho tiempo, quizás nunca. Y cuando levantó lentamente la cabeza, que sus ojos buscaron los míos, con esa expresión dulce y grave, esa luz inquieta y confiada a la vez, supe que lo que estábamos viviendo ya no era una simple atracción, ni siquiera una pasión pasajera, sino una unión más lenta, más profunda, un lazo tejido a lo largo de días ardientes, de horas llenas de espera, de gestos contenidos y de miradas insostenibles. La besé de nuevo, más largamente esta vez, más profundamente, y ella respondió con esa misma dulzura tensa, ese mismo suspiro mezclado de miedo y alegría, sus brazos enrollándose alrededor de mí con una lentitud infinita, como si quisiera retenerme contra ella, grabarme en su memoria, en su carne, en todo lo que aún tenía que dar. Cuando nos separamos, ella no retrocedió. Se quedó allí contra mí, y en sus ojos ya no había duda.